Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Дун сапаралъ дагьай къватӀахъ кватӀани, духъе гӀедегӀула гӀагараб росу. Ругьунал къватӀахъе къулгӀадул лъеде, дидаго лъачӀого щун батула ракӀ. Гьал кочӀол мухъазул бетӀергьан ккола гьитӀинаб ГьоцӀалъа Чупанова ПатӀимат. ГьоцӀалъ росу букӀана кидаго цӀар рагӀараб гьадинал шагӀирзабаздалъун, цӀар рагӀарал устарзабаздалъун, гӀелмучагӀаздалъун, гӀи-боцӀухъанлъиялъул церехъабаздалъун, цӀаларал гӀадамаздалъун ва гьел гурел цогидаздалъунги. Жакъа, хӀурматиял районцоял, нужее бицине буго ва бихьизабизе буго дуниялалдаго цӀар рагӀарав Дагъистаналъул кӀиабилев имам ХӀамзатбегил хӀакъалъулъ. ХӀамзатбег гьавуна КӀудияб ГьоцӀалъ росулъ. Гьев ккола ГӀалискандил вас. ГӀалискандиги вукӀана цӀакъ росу-ракьалъ адаб-хъатир гьабулев ва ханасул божарав гӀакълучи. ХӀамзатбегилги эбел ккола, гӀемерисез бицунелъухъ гӀенеккун, ПатӀимат, Хунзахъ росулъа. ГӀалискандиги вукӀана кутакалда гӀакъилав политик ва дипломат. ХӀамзатбег вукӀана цӀакъ къвакӀарав, цеве лъурал суал-масъала тӀубалев, цӀодорав, кинаб букӀананиги гьабулеб хӀалтӀи хехго ва битӀун гьабулев чи. Жакъа нужее телевизоралъухъ балагьулел ХӀамзатбегил хӀакъалъулъ бицине буго ГьоцӀалъ гьоркьохъеб школалъул байбихьул классазул мугӀалим, тарихги лъалей, гьебги бокьулей Ибрагьимова ГӀабидатица. Гьелъ бицухъе гьелъул лъимал ккола ХӀамзатбегил вац Мурадбегил гӀагарлъи бугел лъимал. РачӀаха гӀенеккизин ва балагьизин гьелъ бицунелъухъги. Сана Дагъистаналъул кӀиабилев имам ХӀамзатбег гьавуралдаса 230 сон тӀубала. Гьелда хурхун бокьила бицани, гьесул тухумалъул хӀакъалъулъ бицани. 125 соналъ цебе Геничуртла ХӀайдарбегица гӀараб мацӀалда ХӀамзатбегил хӀакъалъулъ хъвараб асаралда хъвалеб бугоха, къадруяб тухумалъул ГӀалисканди бегасул вас вукӀанила ХӀамзатбегилан. ГӀалисканди бегги кколаха Гъази-Гъумекиса ханзабазул наслуялъул ГӀалихан бегасул вас. ГӀалихан бегасулги кӀиго вац вукӀанаха, Гунашги вукӀана гьесул цояв вац, цояв вац ГӀалибегги вукӀана. Гунашил чӀей Гьунуда букӀана, ГӀалибегил чӀей ТӀелекь букӀана. ГӀалихан бегасул чӀей ГьоцӀалъ букӀана. Гьесул милк байбихьулаан гьакьадерил цолохъа вахъараб махъадерил цолохъе щвезегӀан. ТӀоцере ГӀалихан бегас жиндирго сиял ран рукӀана ТӀагьада росулъ. Гьанже ГӀусманил, Къебедаса ГӀусманил рукъзал ругеб бакӀалда. ГӀалихан бегасул щуго вас вукӀанаха, щуго лъимал рукӀана: Мурадбег, ТӀурарав, Хъазанаб, ИманГӀали ва ГӀалисканди. Ну, нилъеца жакъа ГӀалискандил вас ХӀамзатбегил хӀакъалъулъ бицинехъе бугелъул, ГӀалисканди вукӀанаха, вукӀун вугоха лага-черх цӀубарав, жан бугев, речӀчӀун, гьецӀо рехун, чотӀа гьунарал гьарун, жиндихъе вахъине чи толарев гӀолохъанчи. Гьев вукӀана тӀаде жоялъе гӀакълу камилав дипломатги. Гьесда лъалеб букӀун буго щуго-анлъго батӀияб мацӀ, гӀурус мацӀ, тюрк, гӀараб, лъарагӀ, дарги, фарси мацӀал. Хунзахъ авариязул хан ГӀали-султан АхӀмадица кӀвар бугел ишал дандразе, гӀакълу дандбазеги ахӀулев вукӀун вуго ГӀалисканди. Гьес гуревгиха, гуржиязул къиралзабацаги гьединго гӀакълу дандбазе ахӀулев гьединав чи вукӀун вугоха ГӀалисканди. ГӀабидат ГӀабдуллаевна, бицен буго, гьев ГӀалисканди кутакалда росулъ цӀар арав, гӀадлу-низам тӀибитӀизавулев гьединав чи вукӀанила, гьелъул бицани бокьила. БитӀараб буго, ГӀалискандил хӀакъалъулъ буго гӀемерал гьединал бициналха, гьесул росалъ гьес кинаб гӀадлу чӀезавулев вукӀаравалиги, щибураб гьесул отношение букӀараб сверухъ ругел уздензабаздехунги, гьебмехалъ рагӀиячагӀаздехунги. Ну, гьев вукӀун вугоха жугоги, гъусул цӀакъ ракӀ гурхӀулев вукӀун вуго, уздензабазул гъозул магӀишаталъухъ балагьун, гъозул захӀматалъухъ балагьун, гъозда цӀакъ ракӀ гурхӀулев вукӀун вуго гьесул. Гьес цоги кутакалда адаб гьабулев вукӀун вуго, рагӀият чагӀи рукӀа гьел, уздензаби рукӀа гьединал чагӀазул адабги гьабулев вукӀун вугоха, хури вукӀа, ахикь вукӀа, гьанна жиндирго хӀалтӀуда кив вукӀаниги, годекӀани вукӀа, тӀаде кӀудияв чи вачӀингун, я гьитӀинав вачӀаниги тӀаде вахъунев вукӀун вуго. АскӀор ругез гьикъулев вукӀун вуго гьесда, мун щайин гьедин тӀаде вахъуневилан абун, ГӀалискан дица гьезие жаваб кьолев вукӀун вуго, дица дила хӀурмат диего гьабизе тӀамулел ругила гьал гӀадамал. Дун цин вахъинчӀони, гьел кӀиабизе диеги рахъунарилан. Гьединлъидал ГӀалисканде годекӀани вукӀа, квекьа-ватӀи вукӀа, кивениги ГӀалисканде вачӀараб мехалъ тӀубараб жамагӀат тӀаде бахъун хӀурмат гьабулеб букӀун буго гьесул, ГӀалисканде гӀодор чӀезегӀан, гӀодорги чӀолел рукӀунин чӀвел. ГӀалисканде живгоги хӀалтӀулев вукӀун вуго, хурив ахикьги хӀалтӀулев вукӀун вуго, цадахъ жиндирго лъималги хӀалтӀизарулел рукӀун руго гьес. Цо нухалъ Хунзахъа ханзабазул чагӀи тӀаде рачӀараб мехалъ, гъоз гӀажаиблъи гьабун буго: «Вагь, мун щиб гьабулев, ГӀалисканде, дур хӀалтӀухъаби кирарал, мун щиб гьабулев, гьадин хӀалтӀулеларунха?» Гьадин жинца мисал бихьизабичӀони, гьал лъималазда хӀалтӀул къиматги лъаларин, имеха азда бугелъул къиматги гьабизе лъаларилан абулеб букӀун буго ГӀалискандица. Гьанже ГӀалискандил росулъ букӀун бугоха, гьадинаб низамги чӀезабун букӀун буго ас росулъ. Бечедазул, мискиназул батӀа гьабичӀого, магъилъ хӀайван батани, хъун жамагӀаталъе бикьизе. Изну гьечӀого хуриса, ахикьа тӀорщел пихъ босани, ялъуни цӀобол ах биччазегӀан цӀибил кванани, жамагӀаталъе хъвезе, оц-гӀака бахъизе. Жив-жив чиясда рекъараб гурони, магъало ханзабазе кьунгутӀизе. Ну, цого къайда кьечӀонха, дагьаб рес бугес дагьаб цӀикӀкӀараб кьунха мискинасухъа, цо дагьаб гъосда рекъараб, мискинлъиялда рекъараб босун гьагъадин гьабулеб бугоха. Ихдалил, риидалил хасалихълъиялъул заманалда хварав чияс цебесеб гӀагарлъиги тун, хутӀараб хӀалтӀизе рахъине ва къварилъи ккаразул хур-ахалъул тӀалаб цадахъ гьабизеги тӀадалъун гьабун бугоха ас. 100 гӀолохъанчиясе ярагъ ва чуялги чӀезабун рукӀун руго ГӀалискандица росулъ, къо ккараб мехалъ къватӀире рахъине рукӀинеха. Росулъ хӀалакъа хьвани, хӀама, гӀака батани, гьев чиясухъа учузаб багьаялде босун, лъикӀлъи-кколесе бичулеб букӀун буго гьес. БекьичӀеб, бухъичӀеб хур батани, жамагӀаталъе цӀар чӀван, гӀахьал хӀалтӀизабизеги кьолеб букӀун бугоха ГӀалискандица. Гьединаб низам чӀезабун букӀун бугоха гьес нилъер росулъ. Гъосул чӀужу, йикӀарал лъимал чан рукӀара гъосул? ХӀамзатбегил чӀужу, лъабго, ункъо чӀужу йикӀанила гъосулин хъвалеб бугоха. Цо гъосул, гьав ХӀамзатбегил эбел Хунзахъа йикӀун йиго, ханзабазул наслуялъул чӀужуги йикӀун йигоха гъой, Хъарагищ МухӀаммадил яс йикӀун йиго гъой. Гъой, ХӀамзатбег, гьав цебесеб гьав лъимер гьабураб мехалъ, лъабго сон гьав вас барав чи вугеб мехалъ, гъолъул эмен хун вукӀун, хирияб къоялъ досул хабатӀе яхине уней чӀужу, алда цадахъ узденчиги вукӀун вуго, чуги ккун дужу гьавулеха, узденчиясда кквезе чуги кӀвечӀогон, чотӀаса чуялъ хадуйги ехъерхъун, алъа ахъиязул свералаби ругеб бакӀалда гьагъая хун йиго гъой. Гьеб мехалъ лъабго сон барав гъов вас гӀажаибго нахъе хутӀун вугоха. Гьанже гъов вас нахъе хутӀун ватараб мехалъ, нахъе гъов вас хутӀун ватараб мехалъ, рецц Аллагьасе, алхӀамдулиллагьин, гьавниги Аллагьас жиндие гьадин нахъе хутӀун вугелъулин иланги абун, гьав нилъер ГьоцӀалъ гьаб, нилъер гьоркьохъеб школа бугеб бакӀалда, гьаб школа жаниб гьабураб бакӀалда ханасул пастӀанилан абулеб буго. Гъоб ханасул пастӀан эменха ас бихьизабун буго, гъоб Хундерил кӀудияб мажгиталъе бихьизабун буго гъос гъобха. Гьанже хадубги гъоб, гъосда гъоб бесдал хутӀун йигелъул цӀар ракӀги гурхӀулеб букӀун буго, кидаго гъол цогидал жиндирго руччабаца къварид гьавулищ, нанха гъосдехун кинаб бербалай гъозул букӀунеб бугоали, халккунги букӀунеб бугоха, букӀунеб букӀун буго ГӀалисканди. Гьебмехалъ аб лъимерги гьитӀингого, гьебмехалъ тирияб, жиндир гӀелалъул тӀасаги, гӀелалъул лъималкьа къоларев, жинтӀаса, асдаса кӀиго сонал кӀудияв вукӀун вуго асул вац Мурадбегилан, гъо Мурадбегцин ас къезавулев вукӀун вуго. Гьагъанна ХӀамзатбегица къезавулев вукӀун вуго. Гьанже гъойги, гъолъеги эбелалъе цӀакъ хирияб лъимер букӀун буго, гъоб лагъзадери тӀа боржун течӀогон, 10 рагьтӀатӀил жудурго букӀаниги, гъозда боржун течӀогон, жинцо тӀалаб гьабулеб буго гъол лъимадул, гьединлъидал лагъзадерица алда доб бече бокьулеб гӀакайилан абулеб букӀун буго ай эбелалдаха, гъосул эбелалда. Гъодинаб гъоб хеккого цоцаз ратӀалъизе рукӀиналъги букӀуматлъаха, цӀакъ хирияб букӀун буго гъолъие гъол лъимер. Гьанже хадуб Цо нухалъ ГӀалискандица, гьав ХӀамзатбегги цадахъ вачун, жиндирго лъимерги цадахъ вачун, хъизангун цадахъ алц жодорго цӀолола ахикьараб меха, гъос гъобаса гъоб ахикьа бугеб гъоб цӀибил бетӀун пасат гьавулеб букӀун буго. Гьанже гъолъухъги балагьун тейилан гъосда абизе йикӀунечӀо азда, гьеб мехалъ абун буго ас, нилъецайин, ПатӀимат, нилъер тӀагӀакӀа къотӀарнеха жакъа васас, нилъеца жамагӀаталъе бикьизе оц хъвезе кколилан. Гьединан, гьедин гьабунги бугоха гъоз, хъун буго оцги хъун, гъоб росдал жамагӀаталъе гъобги бикьун буго гъосха. РагӀи ккун, рагӀиги ккун гьагъа бикьун буго. Ну, гъоб гьитӀина мехалъ, гьанже гъолтӀаса хадусала гъоб дужавра мехалъ, суннат гьавра мехалъ, дужа бугоха, ас рачӀун ругоха гъоб гӀагарлъи, гъосул ГӀалискандил лъабго-ункъо вац вукӀиндалха, цояв вацас асие оц кьун буго, цояв вацас цӀолбол ах гьаб дуе бугилан цӀар чӀван буго. Гьанже СултӀанбегиланги абун вукӀун вуго даранчи, гъос асие парталалъе исхъали, ханха, исхъалилан хан бачӀун буго, хирияб хан букӀун буго мехалъ гъоб хангиха. Гьанже асул чӀужу гуржияй, цо чӀужу гуржияй йикӀана, асул гьаб Мурадбегилан, асул эбел гуржияй йикӀана. Гьеб мехалъ гъолъ асие щуго месерил гъурущ кьун буго. Гьанже цояв вацас кьун буго асие 10 гӀарцул гъурущ кьун буго. Гьагъадинан дужамгиван гьанже ахиралда ХӀамзатбегица гьикъун буго асда, дадаца щибха дуе кьелеб, ХӀамзат, гьанже дуца цӀар чӀваха бокьараб, гьабги-гьабгилан гъосда гъол ахал щибха лъалей гьитӀинав чиясда, бокьани гьаб ах, бокьани гьаб кьелаха дадаца дуейилан, дадайин дие жиндие ахалги кьогин, жиндие дур лъабго бугелъул цояб ханжар кьейилан буго ас. Гьанже босун бачӀун бугоха, босилан абун босун бачӀун буго ханжар асда цебе. Гьеб мехалъ ас гъоба гьоркьоса бищун буго цо ханжар. Гьеб мехалъ ГӀалискандида гъоб ханжар гъобас ас бищараб мехалъ гӀодизе бачӀун буго. Гъоб букӀун буго гьитӀина мехалъ асул эбелалъ, асул кинида къаданил лъолев вукӀараб ханжар. Гьеб мехалъ гъоб ханжар тун бугоха асие. Гьединан гъол цере рукӀарал руччабаца эбел хун йикӀаниги, берцинго тӀалабги гьабун, гӀезавун вугоха ХӀамзатбег гъоз. ГьитӀинаб къоялдасаго ХӀамзатбег вукӀуна малъараб жо хехго босулев, цӀализе лъикӀав, лебалав вас. Гьесие гьединго цӀалул заманалдаса эркенаб мехалъ бокьулаан тункӀица речӀчӀаризе ва михӀмаралда тӀогьиб бугеб моцӀрода цӀакъ гӀужилго щолаан гьесухъа речӀчӀараб гула. Чан сон баралдаса нахъе гъо ХӀамзатбегица гӀелму лъазабизе байбихьана? ХӀамзатбегица анлъго сон бараб мехалъ гьев кьун вугоха ГьоцӀалъ, вукӀун вуго, ГьитӀинав МухӀаммадилан вукӀун вуго ГьоцӀалъ дибир, гьесухъе цӀализе кьун вугоха гъоб. Гьенирго цӀалулел рукӀун руго нилъер гьал Дагъистаналъул кӀиявго имамги, ГъазимухӀаммадги, Шамилги рукӀун руго гьенирго цӀалулел. Гьанже хадусала гьеб мехалъ гъораса, гъортӀаса хадуса гъосда цере, ГьитӀинав МухӀаммадида цере цӀалун хадусала вукӀун вуго, ХӀамзатбегги тӀун вукӀун вуго, цӀализе ГьаракӀуниса вукӀун вуго НурмухӀаммадил МухӀаммад-хӀажиясул кӀудияв эмен. ЦӀар рагӀарав гӀалимчи вукӀун вуго гьев, мугӀалим вукӀун вуго, жамгӀияв хӀаракатчи, гьединав чи вукӀун вуго, СагӀидилан чи, гьесухъе цӀализе ГьаракӀуни витӀун вуго. Гъораги гъосдаго цадахъ цӀалун вуго, 1778-абилеб, 1801-абилеб соназ гъозда цадахъ гъораги цӀалун вуго, гъолго рукӀинесел имамзаби ГъазимухӀаммадги Шамилги. Гьей гъора цӀалулеб мехалъ азул кутакаб гьудул-гьалмагълъи ккун бугоха, гьеб мехалъ аз къотӀиги гьабун буго цояв хваралъул цояв хвезеги ва вацлъиялъул шартӀал тӀуразаризеги. Хадуб 12 сон барав чи ХӀамзатбег 1801-абилеб соналъ витӀун вуго цӀализе ЧӀохъе. ЧӀохъ вукӀун вуго МахӀади-эфендилан гӀалимчи вукӀун вуго, гьесда аскӀове. Ну, дова рукъалъ вукӀун вуго Гъазилан абулев чиясул дова вукӀун вуго рукъалъ, Гъазилги вукӀун вуго асда ващада асул гӀелалъул Макълачилан вас. 12 соналъ цӀалун вуго ХӀамзатбег гьенив ЧӀохъгиха. Хадув гьеб мехалъ ХӀамзатбегги гъов Макълачилги цо гъозул рокъов 12 сонги бан буго, гьани, гьеб мехалъ цадахъ цӀалулелги ругони ккеларищха, гъосулгун лъикӀаб гьудул-гьалмагълъи ккун бугоха. Гьеб мехалъ гъов Макълач ас гьеб мехалъ имамлъун ккараб мехалъ, жиндирго казначейлъун, муридлъун вачун вукӀун вуго ас Макълач. Гьанже 12 сон ЧӀохъги бан хадусала, ав эмен захӀматгун тун вугиланги абун гӀебеде ахӀулаха, росулъ нилъерго гьаниве, гьаниве ахӀараб мехалъ гьанив эмен асда хун ватула. Гьебмехалъ цо лъагӀелго мащтаб, кӀиго сон гьанасеб мехалъ ас гьаниб жиндирго магӀишаталъул гьади тӀалабги гьабун, росулъ вукӀуна хев ХӀамзатбек, хадув ав уна, Хунзахъе уна ункъо соналъ цӀализе, Хунзахъ вукӀуна НурмухӀаммад Къадийилан гӀалимчи, гьесда цеве цӀализе. Ункъо соналъ лъоваги цӀалулаха. Гьенив цӀалун лъугьун хадусала ав рукъалдаги вуссуна, гьебмехалъ ас хъизанги гьабула, гьебмехалъ ячуна ас жиндирго яцгӀал, кколего гъосулгъой, ИмангӀалил ясги ячун, гьединан. Чан лъимахъа гъосул рукӀуна? ХӀамзатбегил цо вас вукӀунаха, тӀокӀал лъимал рукӀунаро, гъолъие цо лъимер рукӀуна гъосул. ГъазимухӀаммад шагьидлъун хун хадусала Къорода росулъ ракӀарун цӀаларал гӀалимзабигун ХӀоцӀалъа ХӀамзатбек вищула Дагъистаналъул кӀиабилев имамлъун. Киналго гьев вищиялда разилъун рукӀин лъайгун, гьеб мажлисалъул кӀудияв МухӀаммад Ярагъияс ХӀамзатбегида ханжар борчуна. Гьелдаса хадув имам ХӀамзатбек унев вукӀуна гъазаваталъ ва батӀи-батӀиял росабалъе, шагьаразде вагӀза-насихӀатал гьаризе. Гьес толеб букӀинчӀо къабихӀаб гьабизе ва битӀараб нухда ине малъулаан, кумек гьабулаан. ГъазимухӀаммадида цадахъ байбихьанаха ХӀамзатица тӀарикъат тӀибитӀизабизе, гьев лъугьана ГъазимухӀаммадил кумекчилъун. 1831 соналъ ГъазимухӀаммадица магӀарулазде гьабураб хитӀабалда буго гьале гьаб, АулчӀу хилан абун, ПатӀимат Тахнаевалъ хъвараб тӀехьалда буго гъоб, дучияс ГъазимухӀаммадица абулеб бугила: «Гамзат и Дагестан пришли в движение», илан. «Уповайте на Бога, на всё воля Аллаха», ила. «Боже, помоги пособникам религии, помогите Гамзатбегу, жертвовавшего себя в борьбе за Божье дело», илан жо абулеб буго ас. Гьебмехалъ доб 1832 соналъ гьан ХӀамзат вукӀанаха Джаро-Белоканский областалда тӀарикъаталъе гӀоло къеркьелев. Гьесул гьеб заманалъ гьеб бакӀалда кутакалда къадру-къиматги борхун букӀана къоялдаса къоялде. Къадру-къимат борхулев вукӀана гьенив вугеб мехалъ. Ну, ГъазимухӀаммад хун хадуса вищулаха ХӀамзатбек имамлъун. Гьебмехалъ ГъазимухӀаммадил эбелалъ бачӀуна гьасухъе, кагъат бачӀуна битӀун, гьасда имамлъун вищиги баркун, ва гьеб кагътида букӀуна гьебмехалъ, жиндайила васас абун букӀанилан букӀуна гъоб кагътидаха, нагагьлъун жинде къадар щванани, жинтӀаса хадув имамлъун вукӀине вугев чи ХӀамзатбек вугин, гьебмехалъ гьесухъе жиндир байтулман гьесухъе кьейилан. Нагагь гьебги босе, ЧӀиркъатӀе гьев ахӀун витӀулаха, гьев жуго, гьениве гьес ритӀула гъоб байтулман босе чапарзаби. Гьебмехалъ чапарзабаца гьениса босун бачӀуна, 16 000 гъурущ гӀарацги бачӀуна. Байтулман абулеб, гъосул нахъ. Гьебмехалъ гӀезегӀан гӀарац меседалъул тӀагӀалабиги рачӀуна дораса росун. Хадуб байбихьанаха гъос, ХӀамзатбегица байбихьана бусурбан дин щулаго кквезе, гьединго шаригӀат тӀибитӀизабизе, халкъ ахӀизе. Аллагьасул кварги ккун, аскаралъе бетӀерлъиги гьабун, гьес байбихьана караматаб Къуръан тӀадегӀан гьабизе. Гьедин халкъалде хитӀабал гьарулаго, гьев щолаха гӀемерал росабалъе, Къороде щола гьев, ГӀотӀочӀиве щола, Хьиндахъе, ЧӀохъе, Ругъжаве, ТӀелекье, Бакълъухъе, КӀогьориве, ЦӀадахӀариве, СалтӀе ва гӀемерал Хунзахъе ва цоги-цогидал гӀемерал росабалъе щолаха. Гьебмехалъ гъол гьагъал исламиял, гъосул гьагъал чабхъи тӀиналъул мурадги цохӀо букӀанаха, гӀалам бацӀцӀадаб шаригӀаталъул нухде ккезе букӀанаха гъосул мурад. Гьанже гьеб чабхъад рахъиналъул бицунеб вилълъу, гьеб чабхъад рахъиналъеги рагъулъги гьесие кумек гьабулел рукӀарал чагӀи щал? Ну, гӀемерал рукӀана гъосие кумек гьабулел чагӀиха, гьенив гъозда гьоркьов тӀоцевесев рехсезе кколаха гъосул гъоб 12 соналъ цадахъ цӀалулевги вукӀарав гъов Гъазил Макълач. Гьебмехалъ гъосул цоги нилъерго Хунзахъ районалъа вукӀана Шото тӀаса Къуватаб гъалбацӀилан абун цӀар жиндие кьураб, щотӀаса ГӀамир ХӀамза вукӀана, Хунзахъа ХӀажияс МухӀаммад вукӀуна, гъосда кидаго хьолбохъ чӀун хӀащтӀихилал рукӀана, вац Мурадбег вукӀана, вацгӀал Чулпан вукӀана, кидаго кварамаб кверлъун гъосул Дагъистаналъул лъабабилев имам Шамил имамги вукӀанаха гъосда цадахъ ва гьел гурелги гӀемерал цогидазги рахъ ккуна ХӀамзатбегил. 1834-абилеб соналъул 19-абилеб сентябралда рузман къоялъ рузманалде гӀадамал ахӀулеб салахӀ рагӀигун, Дагъистаналъул кӀиабилев имам ХӀамзатбег жидерго муридалгун цадахъ Хунзахъ мажгиталъуве как базе лъугьуна. Гьенир гӀодор чӀун рукӀуна тӀингъалги ретӀарал гӀадамал. Гьел гӀодор чӀаразда гьоркьоса тӀадеги вахъун, ХӀажимурадил вац ГӀусманица ахӀула ишанги гьабун: «Бусурбаби, щайха нуж тӀаде рахъунарел, тӀадегӀанав имам нужер мажгиталде вачӀингун», – ян. Гьединги абун, ГӀусманица Дагъистаналъул кӀиабилев имам ХӀамзатбегидеги битӀизабун, тамарча речӀчӀула. Данде имам ХӀамзатбегил муридзабацаги речӀчӀула тункӀал. Амма имам ХӀамзатбегида гӀизагӀанго гула щун букӀуна. Вортун ине вугев имам ХӀамзатбегица хантӀан гӀодосаб гьалас нахъе гьабула жидерго биялъ гьеб чороклъичӀого букӀине. АскӀовго гӀодо ккола ва хола ГӀусманги. Имам ХӀамзатбег чӀвала ГӀусманица, ГӀусман чӀвала Хунзахъа ХӀажиясул МухӀаммадица. ХӀамзатбег чӀван хадусала гьесул гьудул, мурид, Гъазиясул Макълач уна тӀадвуссун чӀохъе, амма росдал жамагӀаталъ гьев къабул гьавуларо, щайгурелъул ХӀамзатбеггун ругъжаве гьабураб чапхъад рахъиналъ гьенив 18 гӀолохъанчиги чӀван вукӀиндал. Гьединлъидал Макълач уна жиндирго гьобол Гъази-Гъумекиса ханзабазухъе. Гьениб гьесда ватула гӀурусазул полководец ва Макълач гьевгун цадахъ Тиблисалде уна ва гьенив чӀола. Гьанже ахиралдаги, Абидат Гьабдуллаевна, дуе щибха абизе бокьилеб букӀана гьанже бачӀунеб гӀелалда? Ахиралда дие абизе бокьиланха, ну, цохӀо къоялъ чӀванаха, ХӀамзатбег чӀвана цо къоялъ, гъосул вац Мурадбег чӀвана цо къоялъ, гъосул вацгӀал Чулпан чӀвана цо къоялъ. Гьагъадинан гъосул цохӀо ХӀамзатбегил цо вукӀарав вас ана гьоркьов. Гьагъал киналгогиха, гьагъал хваралха, ал гуронигиха, цогидалги гьагъал киналгоги, кинабгоги, сунде гъол хваралали, жакъа цо дагьал гӀин тӀамун лъикӀ гӀенеккарал чагӀазда гъоб бичӀчӀун батилаха, гьагъаб кинабго букӀанаха, кканаха гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло, диналъе гӀолоха, гьагъаб дин, Къуръан тӀадегӀан гьабиялъе гӀоло, тӀарикъаталъе гӀоло кканаха гъол кинабго. Ну, гьединлъидал нилъ киналго, районалъул жамагӀатгиха, нилъер росоги, тӀубараб Дагъистанги рохун рукӀине кколаха гьагъадинал нилъерго диниял церехъабаздасаги, бахӀарзаздасаги. Гьезул баракатги, шафагӀатги нилъееги щвайгиха букӀаб. Гьаб цебе бицаралдаса, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила, кинав чи вукӀарав имам ХӀамзатбег ва гьесул муридал. Кин ва сундуе гӀоло гьел хваралалиги. Жакъа къоялда имам ХӀамзатбег, жиндир баракат ва шапагӀат нилъее щваяв, вукъун вуго Хунзахъ росулъ. Гьалеха, хӀурматиял ракьцоял, жакъа нижер передачаялдалъун нуж гӀагар гьаруна цебе заманаялъ ккараб лъугьа-бахъиналде. Гьалдаса нилъеда бичӀчӀизе ккола нилъеца нилъерго исламияб дин яс-бер гӀадин цӀунизе кколеблъи. Нилъее киназего тавпикъ ва къуват кьеги битӀараб нухдаса ине. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял ракьцоял.